Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Permasalahan ratik nang menggunung hingga meluber ke jalan wan jumbatan di kawasan Pasar Wildan, Banjarmasin Barat menjadi keluhan warga wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan reses di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat di Jalan Palambuan, Banjarmasin jelang tengah hari Sabtu, 11 Juli 2020. Bagus, Bapak Ibu, sehat, insya Allah. Permasalahan ratik nang menggunung hingga meluber ke jalan wan jumbatan di kawasan Pasar Wildan, Banjarmasin Barat menjadi keluhan warga wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan reses di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat di Jalan Pelambuan, Banjarmasin jelang tengah hari Sabtu, 11 Juli 2020. Hatta saseorang warga menyatakan bila jumbatan nang dipakai handak ke pasar itu perbaikannya selawas ini hasil dari swadaya warga. Namun warga kada mempersalahkan bila jumbatan itu akhirnya menjadi akses untuk menuju ke Pasar Wildan. Warga pun hanya berharap, ujar Hatta, adanya perbaikan lantaran kondisi jumbatan tersebut wayah ini sangat memprihatinkan. Selain itu, warga, ujar Hatta, meminta wakil rakyat di Dewan Banjarmasin untuk melihat langsung tumpukan ratik nang tepat berada di pinggir Jalan Mayjen Sutoyo S Banjarmasin tersebut hingga terkadang menumpuk wan mengganggu akses jalan keluar masuk warga. Sering meminta kepada pemerintah Kota Banjarmasin agar menggeser tempat sampah yang berada di depan pasar. Itu kalau membludak banyaknya sampai menutup akses jalan keluar masuk warga. Saya hanya meminta geser 2 meter dari sebelah timur, bukan memindah, tapi hanya menggeser. Sampai saat ini belum ada disetujui atau dilakukan, dilaksanakan penggeseran tersebut. Kalau ibu-ibu yang di depan yang ingin melihat kenyataannya, nanti sesudah sholat Isya nanti malam itu banyak-banyaknya, Bu. Atau sesudah sholat Maghrib, pian lewat aja di situ, foto, lihat aja pian. Karena mereka beralasan bahwa itu pasar. Padahal sebenarnya sampah itu bukan dari pasar aja, tapi di luar dari warga Komplek Wildan dan juga pasar itu banyak membuang ke situ. Itu jembatan pasar itu hampir sering terjadi warga ingin jatuh karena rusak. Alasan mereka itu jembatan ampun pasar, sedangkan bangunan jembatan itu punya warga yang dulunya gotong royong untuk membuat jembatan, menurut penuturan dari warga yang lama. Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Ananda wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahkan, aspirasi warga ini akan secepatnya untuk ditindaklanjuti agar warga wan pengunjung pasar bisa nyaman melintas di jumbatan tersebut. Selain itu, politisi Partai Golkar ini pun menegaskan keinginan warga untuk minta digeserkan wadah pembuangan ratik nang dinilai menghalangi akses masuk ke pasar tersebut jua akan secepatnya disampaikan pada instansi terkait. Jadi ada keluhan dari warga, karena kan hari ini kan reses ke Kelurahan Telaga Biru. Jadi ada beberapa aspirasi terkait apa, tempat pembuangan sampah di depan Pasar Wildan yang sudah hampir 3 tahun diusulkan, bahwa permintaan masyarakat yang disampaikan melalui RT bahwa tempat pembuangan sampah itu digeser 2 meter dari tempat yang sekarang. Kalau pagi memang katanya tempat yang sekarang itu masih bisa dipakai, tapi kalau misalnya sore atau malam, sampah yang dibuang itu kan sangat membludak. Jadi minta digeser ke 2 meter, dan pergeseran itu pun tidak akan mengganggu lahan pribadi atau lahan siapa pun, karena pada dasarnya lahan yang diminta digeser itu adalah lahan kosong yang kalau paginya itu dijadikan tempat parkir. Jadi kami akan segera berkoordinasi dengan dinas terkait soal pembuangan sampah, berarti dinas kebersihan, dinas lingkungan hidup, kemudian juga terkait jembatan, jembatan di Pasar Wildan itu dari masyarakat minta untuk diperbaiki. Sudah lama juga diusulkan. Kami akan segera bekerja lah untuk bagaimana caranya agar aspirasi ini bisa diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Menurut Ananda, usulan warga baik nang disampaikan langsung maupun tertulis dalam reses akan ditindaklanjuti agar aspirasi ini bisa diselesaikan dengan baik.